بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله سوم لوك يوك بنا حديث مجمنون نايل نبي يوم محمد صلى الله عليه وسلم بان لوك يوك أمبي كا دايل ترب دال ست ني بلو روح نو رب محمد دوني ترب تاي كوروب نو كيك سن يا كدو جي كوروب نو تلعين بلو جان يتا بلو نو كو بسن جي سمراب سا تيانا كو يوك ترب تاي دال ست ông cả bắt đầu lại nhận đại tu từ xem xin phòng đại mình ai tha nên dễ chịu luôn tha mình ai dừng tiên dục thôi chùm đánh phí lâu xa thiền nặng bàn tiền thì cho mình là bây giờ Muhammad sallallahu alaihi wasallam lúc mà này nói cho anh hãy đi chúng tôi chuẩn bị cho anh đi rồi vì chi sự chi và thọ mũi để cả ruộng nơi rồi bỏ nhà Islam tại từ đó là sách ở kia từ mình từ một cái số mấy tại lâu đa sầm rạp ruộng đi và từ miền có buôn miền chụp mập សម្រាប់ការណែនាំប្រជាពលរដ្ឋរបស់គាត់គឺនប៊ីមូហាម៉ាត់សាឡាមនេះដើម្បីឲ្យធ្វើឲ្យត្រូវទៅតាមអ្វីដែលអ៊ីស្លាមបានបង្កប់ប្រាស់យើងត្រូវលើកឃើញថាប្រសិនបើយើងធ្វើតាមអ្វីដែលនប៊ីបានណែនាំគឺការរស់នៅរបស់មនុស្សទោះបីជាអ្វីដែលមិនមែនជាកម្មសិទ្ធិរបស់ខ្លួនក៏ប៉ុន្តែឲ្យយើងមានសិទ្ធិត្រឹមកម្រិតណាដែលយើងអាចប្រើប្រាស់ហើយយើងត្រូវថែរក្សាថែទាំវាយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចនេះគឺមានការណែនាំរប
al-Khudri radiyallahu an sahabat mana ismu Abi Sa'id al-Khudri kuat ban dijai tha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ta Rasulullah sallam lok ban mien prasah tha iyyakum wal julus fi turuqat mien nei tha cho pu neak prong prayat ka angkui ne tam phleu ជា نبي ថាឲ្យប្រុងប្រយ័ត្នចំពោះការអង្គុយនៅតាមផ្លូវមាននេះថាវាអាចទៅជារំខានដល់គេរៀងរាំងគេរៀងរាំងអីហ្នឹងណាអូលូពេលនោះបណ្ដាសាវ័ត نبي លោកឆ្ងល់ហើយក៏បានសួរដាក់ជាសំណួរដើម្បីថាតើត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចចំពោះបញ្ហាប្រសិនបើវាជាការចាំបាច់ក៏លូយ៉ារ៉ាស៊ូលអឡោះពួកគេបានសួរថាអោរ៉ាស៊ូលរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានវតាជាម្ចាស់ما لنا بد من مجالسنا نتحدث فيها ថាតើបើសិនជាពួកយើងវាចាំបាច់ត្រូវតែអង្គុយដើម្បីជជែកគ្នានោះដើម្បីវាថាជជែកកន្លែងនេះបណ្ដាសាហបគឺដេញដោលឬក៏រំលឹកគ្នាអំពីហុគមអំពីអីដែលនប៊ីបានណែនាំនឹងប្រសិនបើយើងចាំបាច់អញ្ចឹងតើយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចរ៉ាស៊ូលឡោះបើត្រូវការអង្គុយជុំគ្នាអញ្ចឹងព្រោះយើងដឹងហើយសម័យនប៊ីយើងអត់មានកាយឡៃអត់មានអីសម្រាប់នេះទេគាត់ថាអាចថាជុំគ្នាក្រោមដើមឈើជុំគ្នានៅកន្លែងនេះកន្លែងនោះដើម្បីផ្ដល់ឲ្យដំណឹងឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកជុំវិញបញ្ហាអ្វីដែលជាច្បាប់របស់អ៊ីស្លាមនៅនប៊ីបានណែនាំចឹងនប៊ីក៏បាននិយាយថាហ្វៃអ៊ីសាអបៃតុមអ៊ីលលមជលីសាប្រសិនបើណឯងតម្រូវការທາງត្រូវតែមានកន្លែងជុំជុំគ្នាតម្រូវការមានកន្លែងជុំជុំគ្នានោះវ៉ាអតហ្វាអតតរីកហកហូនប៊ីថាចូលផ្ដាល់ចូលទុកផ្លូវឲ្យតែផ្លូវដែលជាកម្មដែលជាសិទ្ធិរបស់វាមានន័យថាបើផ្លូវប៉ុន្មានទុកកុំឲ្យប៉ះពាល់ដល់អ្នកដទៃមានកុំអ្នកឯងកុំបំពានមកលើផ្លូវអសោះអានឹងចង់សម្ដៅទៅលើអញ្ចឹងណាកលូវ៉ាម៉ាហុកគូហូសាបាត់ក៏ឆ្ងល់ទៀតក៏សួរថាយ៉ារ៉ាស៊ូលឡោះតើអ្វីដែលជាសិទ្ធិរបស់ផ្លូវនេះអ្វីខ្លះជាសិទ្ធិរបស់ផ្លូវឯសាបាត់ក៏នៅតែឆ្ងល់ថានប៊ីថាឲ្យទុកសិទ្ធិរបស់ផ្លូវទោះអ្វីដែលជាបោះផ្លូវត្រូវទុកអញ្ចឹងសាវ័តក៏ឆ្ងល់ថាតើទុកវាថាទុកសិទ្ធិរបស់ផ្លូវទុកយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងនប៊ីបានណែនាំនៅក្នុងប្រសាសន៍នេះថាវុឌុលបសតទី1បើអ្នកឯងអង្គុយនៅចិត្តផ្លូវឬក៏ជាប់នឹងផ្លូវនេះគឺអ្នកឯងត្រូវបិទបាំងភ្នែករបស់អ្នកកុំប្រព្រឹត្តអំពើមាសៀតមានន័យថាជួនកាលតាមរយៈអ្នកដើរកាត់កុំសម្លឹងកុំអីទៅលើអ្វីដែលខុសអានឹងមានន័យវាគឺត្រូវគោរពសិទ្ធិរបស់ផ្លូវគឺអញ្ចឹងឯងបើអ្នកឯងនៅចិត្តនេះទី1ទី2វកហ្វុលអាគឺអ្នកឯងត្រូវតែយកអ្វីដែលនាំឲ្យប៉ះពាល់គ្រោះថ្នាក់ដល់អ្នកដែលដើរត្រូវយកចេញឃើញទេអានេះជាភារកិច្ចដែលត្រូវអ្នកដែលជាប់ផ្លូវទៅគិតអញ្ចឹងទី3វរុទ្ធុសសាឡាមច
chẳng bà sân thì ai xa lạm mà ai bà giúp ra chứ ai xa lạm tụi bình yeah. Tị buôn và âm rù bình mạ rùf cứ nà ai tụi bà kì ai thua lỡ và nà hì anh nil mùng kết hai hàm kì mình ai thua âm phụ ạc rạc chẳng chọn dây thà bà nà ai nà chua bà lâu nà kia đừng bà lâu hay khơi vì thật khó rờ hàm ai bà khơi nhà quay đài chua bà chua bà rờ khọt tớ ai bà kì lực thật lỡ bình chẳng chứ khi ta chùm lấy đây là bì xa xa lạm mà nà nôm ní và sân bà bà khôn mà nè con nà chua bà nà lâu nực kia nực lâu hay quạt prati bát tam nè dương khơi nhập lâu rồi bao dương ní cứ lọ của nà bi đang chia thao và full ở giờ ní cứ nè ai tự đọ tránh nở với đá nó mà bạc con là nè đà chân u thoa miên bẩn la miên ấy để rèn nó cứ dương tự nhẹ tự tại sầm át vi tự tại do cho tự đại cho bộ bà nhà này chia viếng nè đại đà nó còn đà móc vi chuyên cao về một tử chuyên cao về bạc con lại tử nghe nhé Islam pra này nom là hỗn độn chuẩn bị này còn tại bên miền này khác cứ có ở dồi chẳng thế có cất thà ai được gọi đào phật hỡi tụi bây này cào mà chụp ảnh hại chưa được một kỳ Islam mà nói chưa được như thế thì rồi phải tết phía thầy Islam chỉ bom ôn được nia Islam chỉ nhẹ đại trừ vô mình nuôi thôi mình trừ vô mình nuôi thôi chỉ sợ trừ thế nốt và trừ thì vô chết cho buộc ảnh hại này chứ mình ai thắng khuôn ai chỉ lo phật tử hỡi rồi có mình đầm rơi cả đào phật nương tê đầm máu bận đi chứ tụi bây chỉ khơi nhà bay môi đai từ ba bốn lần đã tây một cái đây mình ấy cái đây rồi ăn vô ăn qua lại anh ấy như từ sao như từ sao thấy nhé cho là ôi hoa thay kết thắng là nhận đại đào mà tam cõi nó mền luôn dương cho chuyển cao nhận đại chỉ sạch nhiệt chỉ bồn chỉ ôn chỉ đại chỉ khang mà dương mà còn kêu thân hạ mình bằng nhà được cái này nhưng cái này nếu mà xem thì dương kịch lấy từ chuyển cao về ba bốn từ lứa bóc ôn bóc luôn ai này chuyển cao là phục mà đây bóc luôn ai đa từ chuyển cao côn chào được bóc luôn ai đa từ với ba bốn này chứng cái lại đi Islam mà nay non tam phi chủng đội này là chứng hai ban trên được không hình tích khác là bi ban mình chạy tha iman đó bỏ cái ta cầm rắn này iman nó đó bỏ để miền chủng nữa miền chết sập chiềng hai phi đại khu iman đại khu ông phật cứ phi la ilaha illallah muhammad rasulullah anh khu ông phật này cầm rắn iman hai à tiếp bẩm phật này iman này được không luôn đó bỏ bọc quần mình đẹp này nó cứ ca vô và lá chanh bị lấy đó bỏ này chúng ta tục chỉ bậc cô là miền chủng nữ mùi à còn thế còn đây cầm ra để tiếp phật chứ dương che rụng đó nè để tế cầm ai cứu nạn cho bà sân ba nè khai ô thà còn đào tới về bán thì còn đào tới về ba tới chỉ trăm bà la trăm ai một cho chuyện còn thế chẳng dương còn miền tây sơn nam mỗi tháng vừa một anh hãy tung là để tế ăn khoái à thế rồi vô chèn tới chi viên cầm ai bà con là nè sẽ về đến dương bán bà la mùi á bây giờ rụng đó chúng ta đi bán chúng như khuyên thà vay đại Islam mà nay non tam vị chủng nói tôi chẳng ăn đi tới cứ chỉ cần nay non muối làm bay ao ca ruộng nơi ruộng nơi nơi tam phơi được gọi ca để prapra phơi nó cứ miên sự vật tập hiệp ăn miên ấy mới để trở pha lồng ma ở lồng ma đó là để tây nữa thì bạn là tây tề cho nên khi là bị bàn mà nay non chủng nói đấy cứ đại sa ấy đại sa thà vì chủng nói tôi tại biết còn tại vì miên sự vật sầm thán sầm rạp cái thà tùm lọp mình nuôi lọ tổng lọc mà nó áo ấy ở chế dù dù là nợ đợt tí rồi gọi chế chui ca phía xong rắp nó nợ đợt tí phỏng này.